Kardo Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Hamas ok chumpran atum Israel adet along rocket kilo ajok ron thama kaching thuri. Israel lapen Palestine adet angbong ron thama kidopon pinipen nithom plengpon tanglo. Bangso aron kidopon ke Hamas ok chumpran asong atum men Israel adet aphan kedam tang arni rocket kilo pen penangan Israel adet along kanahok kedokok ajok Israel adet atum ningkipung dopon si lapupu angbong non abang ke ron thama dopon koklu. Laswa jok ron thama hin sitami rocket amuk hapen jepang jarpon bom si Israel adet atum sitami penang o kithi kejang nang do bom lo lapen Palestine adet atum sitami kithi kejang nang do bom lo lasi labang so aron thama abar mon kang samponji kalisi lapupu angbong checheng pon bom lang lasi laso aron ateng pulote Russian lapen Ukraine ason arni kiding nang do kokta hai pusi labang so adet kedo arat atum kamatha chepasung pon lo. Khotkhoti police ariteng inut asar pimar honthe meme a drugs pen kaching na. Khotkhoti police station ke parlo Khotkhoti Kaliram Basti Karbi Anglong Nagaland border along joy pen raikom sai khi atum birtalong sikiri kakuruk asai dengpon si inut asar pimar along pen honthe meme a drugs kenet ponlo. La Sokiri Kakuruk asai kedengpon Kejapon Bukajan Subdivision Police Officer Rituras Brahma Sub Inspector Khotkhoti Police Swamdhan Swargiari 20 BNCRPF Lapen Khotkhoti Police Sai Khiatum Jelang Petensi Kaliram Basti Edon Ahem along Kiri Kakuruk asai dengpon lo Labang Swalong 135.02 grams honthe meme drugs nepon long lo Home theater arlosi kepatu bonta raikom sai khiatum Kiri Kakuruk ke thek pik ajok ongdung a drugs nepon long lo Nondo ana drugs sitami pasis ponsi karjupater tok asai Khotkhoti raikom sai khiatum pen chepari dengpon Bukajan pe sarkuru be Karbi Anglong news Karbi Anglong Autonomous Council PWD Board Chairman Longsing Tokbia Phandwar Pagori DMCC atum pen lamboy kipipon Congress Sarkar ke khibom ahut sitami Dwarbagori constituency ta lakhai si un epin ansi development akam dolo lason si lakhain kor trok Dwarbagori MSC constituency angkang pita Congress Sarkar ruling bom ahut XEM Roton Ingtita development ke wanpik anlo Dwarbagori constituency arada phanta Labangso Pherangke amahe longkache tongdun Modhuson Langne DMCC Nelson Singner VP Bhimson Rongpi Secretary Dwarbagori Wapsing Hanse DMCC Secretary Dwarbagori Ajit Dera Secretary Dwarbagori Dipendro Ronghang VP Dwarbagori DMYCC Benarson Pro Dwarbagori DMYCC pen Congress along Klembang Phu atum penang anche tongdun la CPWD Board Chairman Longsing Tokbi Dwarbagori constituency ke development abe pinlang puke konat pensi kipu damlo pusi Dwarbagori constituency Mondal Congress Committee atum pen jongdun lapen Longsing Tokbi ke Dwarbagori constituency ke wangwe pinlang kopusi Congress Sarkar ruling ahu development akam abe pinlang pusi ke thek longlo Nili tumke Longsing Tokbi aphan ke chini ne la sijong si non eboy la high development ave pule kipu pulote Dwarbagori constituency Congress committee ahen pen ke jongdun nang kok poputa ninjepon Jongsi Congress Sarkar ruling ahu Dwarbagori constituency development pulote Road and Communication Sector constructed RCC Bridge at Rongbonghat, constructed RCC Bridge at Daythor near Tax Gate, constructed RCC Bridge at Daythor near Baptist Church, constructed RCC Bridge near Cultural Complex Dolamara. Education Sector constructed Harlongbi Velongbi College at Daythor, constructed Model Degree College Daythor at Angjok Hamse Daythor, Model School at Angjok Rongpi, 100-bedded Girls Hostel, Higher Secondary School, Medical Sector, Model Hospital at Dayhori, relocated of Dolamara Sub-Center from Borjuri, relocated of all Dolamara Medical Sub-Center and Staff Quarter, Lapen Kaprekta Lakha un ek keonglang, Jongsi, Abarim Roton Ingti Dwarbagori Development, Vanvi Puke, Kupusi Longsing Tokbi, Kaningje Hai Loputa, Dwarbagori Mondal Congress Committee atum pen jongdun tangte pherangke thengno kaningje pon alam thile arjuponik sina adunga masi along lelong masi tourist los takimga la sonda taxi renovation ta kurilo kohara long mata picnic spot mukhan da renovation kuril haso la sonda taxi ethnic village kohara lahai bangke halaso apor hosi Rotoning tisar ke du hosi ki claim kam asilo la sonda taxi
kereng dia phan muni da tumake nang so jitu ni ki livelihood lahai bostu bangke kereng dia phan distribution pe ni asa pling hai arong pe ni arong amokha sa rong ke rong rabal rong ke rong kove rong erikunat lahai mokha lapen ke bamboo sapling pineapple sapling hala suhuta rotoni tisa ru ke lahai ta claim rong bini arni kete ke rong to tisa sapling ke long dun jikali rabal ke long dun jikali non pini de arni an ke rotoni tipa rabal ke to solong tuman ke non ke rotoni tia men ke var masi unelo athe non robot to solbom lo sa chu velong bom lo देखो हाला सुहुदा लाइलाम करने की लो लापे फाइनेंशियल असिस्टेंस दो पिकला एट समासी फाइनेंशियल एट समासी दो पिकला हाना ने ब्लॉक अपोट पुके हाला सो के ओदुन दे देता तेंग दे माने फान माइनर इरिगेशन तंग हो माने फान को पेने फिशरी तंग हो पे तो सोनी पिदो पे लागे नि तुम दाक इंक्लूड मस इंक्लूड ले even old age pension widower pension लापें के हाला सुहुदान के कांग्रेस सरकार के दो हुदान के जॉब कार्ड तो मेना ता हाला सुहुदान के जॉब कार्ड पे अंदा पैसा रंग सुतुन के रेंग पिनी आनी 100 टका अकम बांग मा रंग लो लो के निंजे के क्रोल जी अलग जी हजार जी सिता दाग रंग लो के फारो अकम दा नंग लेली गेंते नीले तुम की पुदुन जी बांग के कनिंग जे दुन कांग तू alam bangke alang like dak ni tum doar baguria muni kali alang li ha kona ne pensi dak doar baguria long a politics long nang khili tu ni puke dak ni li tum ga di maklong avelo alang li rotoni tiban ka fere lanja ta kali hala developer soi kya jitu ni ki 100 crore jitu ni ki dak scam CM tuliram rong hang aphan Allah ma mukha ka fere ka thirik lahai ka pota hai selang lahai lam kanen je ta hai seta longsing tok bi alang li ladak dual baguria long nang chi jok dun chi ot ave right ave lagani li tum mondor congress pensip pini pensip pudak lo chok dak lo ke bangi langar ni ta la sonda kha lam juno lo lam kang lit lo lahai dual baguri long nang je dun de amuni ta chini ne tum ke longsing tok bi ko mal arong ahem ta chini ne ako ke tini da dorkar bi alang long pen thang ta ni tuma ke raba bi gente dual baguri phan peneli duma ko mane la so la longsing tok bi rotoni ti phan ki pu la ma joine mane dak dual baguri ara tu aning kang sam aning arong chi pi bang doi ma abe lalo la pensi la son tak taxi hala so ke klem pon dola water supply scheme mukhata adim various places where necessary munir tum public tum demand teng pen hala sota rotoni t-shirt pibon irrigation la sonda taxi irrigation along anda me alang din hut ke claim ai se kente dai huri long puno the dong along puno nonda munir tum lang chu teng long bom nonda kam chu claim long bom hidia kam chu claim long bom lang chu teng long bom Borjan KCS unit penta ingdeng thongke praisi hawar karbi riso nimso rongaje alongka chepati dunji aphan kanbarim ritnong chingdi nimso kirung chisik chedang ponbomlu ingdeng thongke praisi hawar karbi riso nimso rongaje alongka chepati dunji aphan kanbarim ritnong chingdi nimso kirung chisik chedang ponbomlu lakhain ko singhason a hawar ingdeng thongke praisi hawar karbi riso nimso rongaje langbung dingpi along klam along ke pat hekpon preni phaing korai si pen inkorapli arni an halabangso along klam along kachepati dunji aphan Borjan KCS unit penta kanbarim ritnong chindi nimso kerung hei hui ason jutang jubat lamlun tomo aphan kapangcho ningke hangpik ajoksi non puhan sitame chepate dun bomlo lasinon adihu mesen anong e nongnam kachepalong dunji aphan sitame chisik chedang ponlo manja pen joy sing senar Karbi Anglong news Hamren along Club League Football Kapathu Kapang Chengpon West Karbi Anglong Hamren Rong Supi Rongbong Rong Hang Pathua Klam along Preni Phaisir Cap Arni Club League Football Tournament Kapang Chengpon
Bangso along Hamren Sports Association pen cepator piponsi pini bangso ke pathu kangpu pon along alohi sarpo aman pen socheng constituency IMC het sing rong pharset ami chetong dun lapen bangso ke pathua jame ingpu pon bangso kangpu arni halapu kapathu kacepati pon atim laki Jirjar FC lapen Sirkangnep FC angbongsi cepate ponlu labang solong Jirjar FC atum pumpli lapen Sirkangnep FC atum pumni an CPC halapu Jirjar FC atum cepahai ponlu Hamren pen Birson Ronghang Karbi Anglong News